Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Надежда Бушенева, Наталья Муравьёва, Алёна Терентьева да Елена Хозяинова. Казьтышта, телевизор видзӧдысьяслы, миян уджтас мунӧ радио да телевизор пыр. Нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. Да сэні жӧ сетны миянлы юалӧмъяс да гижны комментарийяс. Талун став мирын пасйӧны челядьлысь кӧсйӧмъяс олӧмӧ пӧртан лун. Гижӧй миянлы, мый йылысь ті кӧсйинныд, мый йылысь ті мечтайтінныд ичӧтдырйи да збыльмис-ӧ тайӧ кӧсйӧмыс. А ми сёрнитам, да? Да. Нывъяс, ме ичӧтдырйи зэв ёна, ну, татшӧм менам вӧлі кӧсйӧм, буретш кадыс вӧлі сьӧкыд, и ме зэв ёна кӧсйи кроссовки. Сы вӧсна мый ӧткымын мортлӧн школаын вӧлі татшӧм кроссовкиыс. Налы вӧлі вайӧмаӧсь кыськӧ суйӧр сайысь. Буретш. И меным вӧлі сэтшӧма сійӧ кӧсйыссьӧ, вот, и ме чайті, мися, вот тайӧ кӧ менам лоас, сэсся меным быттьӧкӧ нинӧм оз ков. Вот. И ме уджалі сиктса, миян сиктын вӧлі совхоз, пара гожӧм на уджалі, сэсся мамлы шуа, мися, позьӧ ме ньӧба кроссовки аслым. Сійӧ шуӧ: но ньӧб. А мый, вӧлі кытысь ньӧбны? И менам подруга муніс Санкт-Петербургӧ, и сылы ме сеті ставыс деньга, и шуи, мися, ньӧб. А ме жӧ тэнсьыд размертӧ ог тӧд. Мися, кӧть кутшӧм. Рисуйті сылы ассьым кокӧс, сійӧ менам кокӧн ветлӧдліс да ньӧбӧма кроссовки. И прям тэнад, Надя, вӧлі мечта или желание? Эз, тайӧ вот вӧлі сэтшӧм кӧсйӧм, да, сы вӧсна мый, наверно, кадыс вӧлі сьӧкыд. А сідзи ме ёна мечтайті путешествуйтны. Вот. А ті мый кӧсйинныд, нывъяс? Наверно, вот Надя висьталіс кроссовки йылысь, да. Меным кажитчӧ, ставныс кроссовкисӧ кроссовки йылысь мечтайтӧ. Представляйтан, кутшӧмӧсь ми вӧлім, и тэ миянлы кроссовки кӧ вай ещё, да. Да, да, да. Но на самом деле вот ме зэв ёна ичӧтдырйи вӧлі кӧсъя шоколад плитка. Ми вӧлі сиктса магазинӧ пырам, мама сэтӧн нянь да мый да сэтӧн ньӧбалас, и ме видзӧда полка вылас, а сэтӧн Чебурашка, сэтшӧм шоколад. И сійӧс меным некор, некор эз ньӧб. Но коркӧ ӧтикысь, наверно, нимлун вылӧ, день рождениясӧ, меным ньӧбліс. И менам нӧшта вӧлі татшӧм интереснӧй мечта. Коркӧ ме кайлі вежань дорӧ, Визин дорӧ. И видзӧда, сэні том йӧз мунӧны, магнитофон тадзи нуӧны. И сэні «Атас, весенний рабочий класс», да. И ме думайта, вот, ме тоже кӧсъя магнитофон. И тоже кӧсъя тадзи мунны. И сьывны. Да. И вот ӧні эськӧ менам, сэки сійӧ менам мечтаыс эз збыльмы олӧмас, да. Сэсся, кодыр ме уже быдми нин, ме уже вӧлі верӧс сайын нин, менам вӧлі зэв бур, зэв сэтшӧм бур музыкальнӧй центр, но сійӧн вӧлі тадзи он мун. Зэв ыджыд вӧлі. Сійӧ зэв ыджыд вӧлі. Да. А ӧні бара модаыс лоӧма. Эх, Лена, да. Вермин эськӧ сійӧ кӧсйӧмтӧ збыльмӧдны. Босьтны сійӧс музыкальнӧй центр. А ӧні ведь бара. Карын улича. Да, ӧні бара нин том йӧзыс ветлӧдлӧны, да. И вот. Да. Меным, значит, колӧ босьтны колонка. Быд сикасыс эм, да? Да, да. И зэв гора мукӧдыс мунӧны, и став улич вылас кылӧ сійӧ. И ме сэсся вот татшӧмсӧ коркӧ аддзылі. Торйӧн нин войнас. Подростокъяслысь аддзылі и думайта, вот, кадыс бӧр воӧ. Да. Бергӧдчӧ. А ме, нывъяс, тоже, наверно, кроссовки йылысь мечтайті. Да, кутшӧмкӧ, помнита, бать-мам вӧлі ньӧбӧны, водзын жӧ вӧлі ставыс дефицит, ньӧбасны кык размер вылӧ ыджыдджык кӧм, кык размер вылӧ ыджыдджык куртка, и шуӧны, но тэ тайӧс новлы. Быдман. Да, быдман, да. Но сійӧ и быгалас, и киссьыны удитас, а тэ век на эн быдмы. И сідзи шыбиттӧма лоӧ, а тэн сійӧ век на ыджыд. Киссис нин, да. Киссис нин, да, и вот сэтшӧм мечта. А ещӧ менам вӧлі ӧти мечта, ӧні неважӧн вспомниті, вот ми кор тайӧ сёрнитім асланым кӧсйӧмъяс йылысь. Менам вӧлі мечта, кор ме быдма, кута гортӧ волывлыны вертолёт вылын. Но сійӧ кор ме ичӧт вӧлі, да. И сійӧ миян сэтшӧм эм керка дорын оль, сэтшӧм, но, восьса ин, ме думайті, сэні ми стрӧитам вертолётнӧй площадка, и ме кута кытыськӧ карысь, кытысь волывлыны гортӧ гӧститны вертолётӧн. Но сійӧ, ме думайта, да, оз збыльмы тайӧ. А кысь тэ тӧдан? Мечтаӧн коляс. Кысь тэ тӧдан? Но олӧмыс на. Вертолётнӧй площадкаыс эм. Дело за малым. Да, да, ньӧбны вертолёт. Да, да, да. Но. Ӧні сэсся висьтав. Ме вот передачасӧ кор заводитім, Надя шуӧ, мый талун сэтшӧм лун, и ме думайтча, кутшӧм луныс сӧмын токо оз овлы. Да. Да. Кутшӧм лун сӧмын оз овлы, кутшӧм гаж. Быд лун мыйкӧ йылысь позьӧ сёрнитны. Да, сёрнитны, гажӧдчыны. И ме тшӧтш думайтча, мый йылысь ме мечтайті, да, мый йылысь. И ме кыдзи ӧні помнита, ме мечтайті, зэв ёна кӧсйи ветлыны египетскӧй пирамидаяс дорӧ ичӧт дырсянь. А менам сійӧ, кинояс тшӧкыда видзӧдан, да, сэні корсьӧны тшӧкыда сокровищеяс, мыйкӧ нӧшта, тшӧкыда гробницаяс фараонъяслысь, да, видзӧдӧны. И сэні вот тайӧ сэтшӧм треугольникъясыс, и ме шуа, вот сэтчӧ бы эськӧ ветлыны, да, классно. А мыйся? Ветлін эн? Ме пыр на эг, да, збыльмӧд сійӧ кӧсйӧмсӧ, ме, да, вӧлі Египетын, вӧлі Луксорын, сэні тшӧтш, кодкӧ кӧ ветліс, эмӧсь сэні ыджыд мыйкӧясыс. Сфинкс. Да, сэні храм Хатшепсутлӧн, да. Вот, сэні эмӧсь сійӧ сфинксъясыс, сэні эмӧсь гробницаясыс, но пирамидаясыс абуӧсь. Сы вӧсна, гашкӧ, коркӧ тайӧ збыльмас на менам ичӧт дырйи. Тайӧ сэтшӧм сбыточнӧй мечта, коді вермас. Да, да, да. Но сэки миян челядь дырйи сійӧ кажитчис, мый сійӧ некор оз ло. Некор оз ло. Кыдзи тэ чайтан тайӧ вертолётнӧй площадка? Да. Так миян кадӧ ведь и кроссовкиыс вӧлі несбыточнӧй. Миян просто вӧлі ӧтик нывка классын. Ми быттьӧкӧ ставным ӧткодя примерно пасьтасим, да, сэтӧн школьнӧй платье да мый да. А сійӧ вӧлі вот, ну, озырджык ли мый ли, либо связьыс унджык вӧлі, и сылы вӧлі суйӧр сайысь вайӧны. Вот сэки кроссовкиыс сылӧн вӧлі Чехословакияысь. И сійӧ вӧлі ещӧ нарочно ветлӧдлӧ и висьталӧ: «А вот у меня кроссовки, а вот у меня тут липучки». Да, а миян туфлиыс, да? А миян туфлиыс эз вӧв. Нет, колошыс эз жӧ вӧв, ми эг, да. Вот, кыдз мыйӧн ветлін? Эн жӧ кӧмтӧ. Сандали. А, сандали. Тэ мый, сандалисӧ вунӧдін? Советскӧй сандалисӧ, что ли? Медся сэтшӧм. Ме мыйкӧ гынкотӧн да буркаӧн ветлім, ми жӧ войвылын. Но, а ми сандалиӧн ветлӧдлам вӧлі. А кодыр вот вӧлі талона кад, наверно, ті сійӧс ставныд тӧданныд, и бӧрасджык нин, кодыр лавкаясас вообще нинӧм эз вӧв. Честнӧя кӧ шуны, ме мукӧддырйиыс вӧлі юрӧ волывлӧ сэтшӧм, ме ог тӧд, сійӧ кӧсйӧм или мечта, мед эськӧ пряника чай юны. Ме эськӧ быд лун готов вӧлі пряника чай. Юмовтор мыйкӧ. Юмовтор колӧ вӧлі. Да, но сійӧ вӧлі сы вӧсна, мый сьӧкыд кадыс, да, сэки цакарыс. Да, 90-ӧд вояс. Да. А нывъяс, нӧшта менам, вот ме вспомнита ӧні, мый кутшӧм менам мечта вӧлі, ме вӧлі зэв ёна кӧсъя ветлыны передача «Звёздный час» да «Зов джунглей». Вот сійӧ ме вӧлі дзоля дырйи помнитан, видзӧдлан. Да, конечно. Сэні жӧ сникерсъяс. Да, и вӧлі. Да, да, да. Сійӧ вӧлі сэтшӧм чуймӧданатор. Сэтшӧм. Да. Сэні кӧ эськӧ выступайтыштны да козинъяс вӧчны. Самое главное, козинсӧ, да. Да, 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 козиныс, да. Нывъяс, татӧн миян гижӧны, Александр Пивкин гижӧ. Менам челядьдырся кӧсйӧм ньӧбны да сёйны «Каракум» кампет ящик. Эз и збыльмы пӧ. Ставыс водзын. Да, Александр Чувьюров гижӧ: ичӧтсянь пӧ кӧсйи лэбавны самолёт вылын лётчикӧн. Вот. О, но, нывъяс, ме думайта, мый Александр Григорьевичлы колӧ чужан лунас, сылӧн гожӧмнас чужан лунас козьнавны «Каракум» ящик. Ми ӧні тӧдам, мый козьнавны Александр Григорьевич. Ага, точно, точно. Да. Збыль, збыль, збыль. А нӧшта на Александр Григорьевич гижӧ: шуӧны, мый версияясыс торъялӧны челядьысь сӧмын налӧн чачаяслӧн донӧн. Ті тадзи чайтанныд? Буракӧ, торъя нин мужичӧйяс. Да, да, да. Торъя нин зэв вывті дона чачаяс. Да, да, сы вӧсна мый шуӧны тай, ну, гашкӧ, темаысь неуна кежам, но шуӧны тай, мый мужичӧйяс сійӧ кыдзи быдмӧм кага. Ог тӧд, ну, нывбабаяс йывсьыс тадзисӧ оз шуны. Да. Мыйлакӧ да. Кӧть эськӧ и миян тшӧтш эмӧсь асланым кутшӧмкӧ чачаяс, гашкӧ. Но донтӧмджыкӧсь. Гашкӧ, а налӧн донаджыкӧсь. Да. Но овлӧ и, мый найӧ тшӧтш ньӧбӧны сійӧс, ичӧтдырся кӧсйӧмъяссӧ збыльмӧдӧны, кор лоӧны верстьӧӧн, и збыльмӧдӧны стӧч сідзи, мый йылысь, ну, мечтайтісны, сы вӧсна ме ӧні тӧд вылӧ усис тшӧтш, менам подругалӧн верӧсыс вӧлі ньӧбӧма, кыдз сійӧ шуны, вертолёт на дистанционном управлении, да? Сійӧ ньӧбӧма быттьӧкӧ аслас кагаыслы. А кагаыслы ныв, нылыслы вӧлі 2 арӧс, кутшӧмыслы дистанционное управление да вертолёт. А сійӧ только ворс. Да, да. И петкӧдліс, кыдзи колӧ ворсны, да? Да. Вот ми неуна сёрнитім, висьталыштім асланым, ну, мечта ли кӧсйӧмъяс йылысь, да? И ме водзынсӧ аслым вӧлі шуа, вот менам кор лоасны челядьыс, мед эськӧ менам челядьлӧн татшӧм мечтаясыс оз лоны, мед найӧ кроссовки йылысь, шуам, мечтайтасны, либӧ магнитофон йылысь, ни тем более пряника, чай йылысь, да. И ме пукті быттьӧкӧ, но ог тӧд, могӧн ли, ог тӧд, мыйӧн ме сійӧс пуктылі, но мед эськӧ татшӧм мог, мед эськӧ мечтаясыс эз вӧвны, мед наяслӧн вӧліны, думайта, но мичаджык кутшӧмкӧ, да, и наяслӧн, дерт жӧ, ӧні мича паськӧм, дерт жӧ, наяслӧн эм ӧні, ну, сёян, юмовторъяс, да, юмовторъяс, мем кажитчӧ, вообще, да. Кроссовкиясыд ставыс, сы йылысь найӧ оз мечтайтны. Магнитофонъясыд эмӧсь, тадзи мед ветлӧдлыны. Вот. И наяслӧн всё равно ӧні мӧд мечтаяс. Найӧ ӧні мечтайтӧны кутшӧмкӧ гаджетъяс йылысь, кутшӧмкӧ бурджык ворсантор, мыйкӧ. Сійӧ жӧ, мый коркӧ тэ кроссовки йылысь, найӧ ӧні гаджет. Но сійӧ жӧ, сійӧ сӧмын доныс вежсьӧ. Да, да. Мечтайтӧны, гашкӧ, бур велосипед йылысь ли мый ли, ми сы йылысь тоже мечтайтлім дзоля дырйи. Ми, конечно, велосипед ли мый ли. И ӧнія челядьыс тоже кӧсйӧны кутшӧмкӧ бур дона велосипедъяс ли, кутшӧмкӧ самокатъяс, гироскутеръяс да быдсямаяс. То есть ми локтім, то есть ми локтім сэтшӧм кывкӧртӧдӧ, мый челядьыс оз вежсьыны, да? Но вежсьӧны. Да, челядь век мыйкӧ. Тайӧ жӧ пыр сідз, тэ жӧ пыр мечтайтан сы йылысь, мый тэнад абу. Да, да. Тэнад эз вӧв кроссовки, тэ мечтайтан кроссовки йылысь. Налӧн сійӧ эм, мый налы мечтайтны. Мотор йылысь, да. Найӧ сы йылысь, мый налӧн абу. Но ме ӧні тшӧтш думайтча, ичӧт дырйи коркӧ ми тадз жӧ нывъёртъяскӧд, ог тӧд, кутшӧм классын велӧдчим, тадз жӧ сёрнитам, и миян сёрни тшӧтш вӧлі мечтаяс йылысь, мый йылысь тэ мечтайтан. И ме помнита, ӧтик нывъёрт шуис: «Ой, ме зэв ёна кӧсъя, медым меным мамӧ ньӧбис сэні кутшӧмкӧ сапег». Сапег? Да, сапег. Ну, сапег жӧ оз вермы лоны мечтаӧн. Мыйла оз вермы? Зэв ёна кӧсъя, медым меным ньӧбис дзик сэтшӧм сапег, кутшӧмӧс ме кӧсъя. Миша, но ог тӧд, гашкӧ, дельфинъяскӧд плавайтны морӧын, тайӧ мечта. И найӧ ме вылам, я и вылам оз видзӧдлысны, кутшӧм дельфинъяс, кор колӧ сапег. Но тайӧ ведь абу лёк ни абу бур. Абу лёк ни абу бур. Просто йӧзыс разнӧй, ещё мечтаясыс разнӧй. Да, да, да. И вот татӧн то тшӧтш миян гижӧны телевизор видзӧдысьяс. Нина Елфимова висьталӧ: «Ме школаын биология урок бӧрын зэв ёна кӧсйи микроскоп. Збыльмис пӧ во джын сайын сӧмын. Верӧс козьналіс чужан лун вылӧ, радӧй гачтыр». О, да, это же дзик микроскоп, да? Да. То есть микроскоп йывсьыс сійӧ ичӧтысяньыс думайтӧма, да, кӧсйӧма, и ӧнӧдз на кӧсйӧма, абу ньӧбӧма, абу ньӧбӧма. А вот не вӧч, но, кыдзи шуны, не пӧртны олӧмӧ ассьыныд мечтатӧ, тайӧ вообще мӧд сёрни, да, вот мукӧдыслӧн мечтаыс сэтшӧм, мый сійӧ вермас збыльмыны, шуам, локтан пекничаӧ, да, но найӧ оз збыльмӧдны, мыйла. Но, гашкӧ, тӧдан мый, кыдз менам вок висьталіс, сійӧ стрӧитіс керка, уна во стрӧитіс. И ми пыр сы вылын, да, сералім, ну, прикалывайтчим. Кор нӧ нин помалан керкатӧ, кор нӧ нин новосельеыс. И сійӧ висьталӧ, да, висьталӧ, помала, да, висьталӧ, мый йылысь сэсся кута мечтайтны. То есть найӧ мый сэсся нюжӧдӧны. Да, ну, дерт, сійӧ вӧлі шутка, да, сійӧ радейтӧ шмонитны, сійӧ шутитіс, да. Но збыль вылас, мен кажитчӧ, мукӧддыръя сідзи эм, мый тэ кӧ сійӧ збыльмӧдан, тэнад сійӧ мечтаыс, код йылысь тэ пыр думайтчин, оз ло. Но сэк ведь воссьӧ мӧдӧдзӧс. Да, да, да. Мӧдӧдзӧс, да, мӧдӧдзӧс выльтор, выльтор, да. Да. Вот мен интересно, вот Ниналӧн верӧсыс тӧдіс сылӧн мечта йылысь? Либӧ эз? Да, либӧ сідзи. Да, микроскоп, гашкӧ, гижыштас. Да, гашкӧ, Нина миян гижас. Мый, ну, микроскоп сідз просто оз козьнавны. Да. Но ем шуӧны, гашкӧ, сійӧ тоже ачыс мечтайтіс. Да, шуӧны, тай мечта сійӧ сэтшӧм тор, мый сійӧ оз некор вермы збыльмыны. Вот сійӧ пӧ мечта. Сідзи колӧ овны, мед мыйкӧ йылыськӧ думайтны, мед сійӧ вот некор тэнад эз збыльмы. Ме тадзи ог чайт. Ме вот наоборот чайта, мый колӧ мечтасӧ пуктыны аслыд сэтшӧмӧс, кодӧс тэ верман збыльмӧдны. А сэсся бара восьтан ӧдзӧс, и сэні выль, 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 выль. То есть ме ог некор аслым пукты, допустим, мечта ветлыны космосӧ. Ну да. Ме вот ог пукты, потому что, но ме сэтчӧ ог, во-первых, ог веськав, да. А эськӧ вӧлі кӧ сэтшӧм позянлуныс? Ме ог, ог, ме зэв ёна пола сэтшӧм замкнутӧй пространствоясысь. Зэв чорыда ме сы йылысь пола, и ме ещӧ пола, но, лэбавны. Лётчикӧн эн жӧ кӧсйы некор? Эг, дерт. Саша Чувьюров. Да. Эн нӧ видзас. Нывъяс, сёрнитім, сёрнитім и воим ми рекламаӧдз. Ме казьтышта, эфирын «Ми тані олам» уджтас. Ті верманныд гижны ассьыныд мӧвпъяс да сетны юалӧмъяс миянлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын либӧ WhatsApp-ын, номерыс телеэкран вылын. Студияын талун нывъяслӧн клуб, и ми сёрнитам водзӧ. Водзӧ. Мечтаяс йылысь. Мечтаяс йылысь, да. Кӧсйӧмъяс йылысь. Да, нывъяс, помнитанныд, воддза вежон сайын, да, да, буретш, да, вежон сайын ми ветлім ставӧн коми стендап вылӧ. Зэв интереснӧй тайӧ вӧлі мероприятие. И сценаын, помнитанныд, Вика Агаркова выступайтіс, сылӧн вӧлі сэтшӧм номер, кӧні сійӧ сераліс аслас кӧсйӧмъяс вылын, мечта, да, сідз шусяна. И сценаын сійӧ висьталіс сы йылысь, мый кӧсйӧма лоны актрисаӧн, и бабыс мый сылы вочакывсӧ сетӧма. Вот ме режиссёрӧс кора петкӧдлыны, миян сійӧ роликыс эм, дженьыдика Викалӧн выступленияс петкӧдласны медым. Дзоля дырси решиті лоны актрисаӧн, бабӧлы шуи, а бабӧ шуис: «Но кутшӧм нӧ тэ актриса, да и рӧдас мичас некод абу». А ме зэв дыр сулалі зеркалӧ водзын, корси ассьым мисьтӧм места. Сюрис. Нырӧй. Паськыд. А кор серала, кык пӧв паськавлӧ. Решиті сійӧ кадас не серавны. А если кӧ серала, но анекдот тай эм сэтшӧм, типа, пиньтӧмъясӧд кодъяс сералӧны. А ӧти-кӧ пинь абу. А ме сералі тадзи. Мыйла нырӧй кӧть паськыд, а пиньӧй-тӧ мича. Со тадзи, да, Вика шмонь сорӧн, да, висьталіс аслас мечта йылысь и сы йылысь, мый сылы бабыс, да, вочакывсӧ кутшӧмӧс сетӧма, да, рӧдад некод сэн мичаыс эз вӧв. Тані дзик мечтаяссянь ми вуджам кутшӧмкӧ мӧдджык тема, гашкӧ, ну, тшӧтш мӧд тема йылысь сёрнитам, кыдзи миянсьыным мечтаяс, кыдзи ми пӧртам олӧмас мечтаяс рӧдвуж, гашкӧ, матысса йӧз отсӧгӧн. Кыдзи найӧ миянтӧ, рочыштӧ кӧ, окрыляйтӧны, да, тайӧ мечта вылас. Вот, тіян... А гашкӧ, наоборот, бордъяссӧ вундалӧны, да? Да, вот сійӧс и, гашкӧ, тайӧ, ну, в кавычках, да, шуӧма. Вот тіян, нывъяс, сэтшӧмыс овліс олӧманыд, мый ті мыйкӧ йылысь мечтайтінныд, либӧ, но, ті сэтшӧм вӧлінныд воодушевлённӧйӧсь ли мый, а тіян сідз босьтісны, и кыдз Лена висьталіс, бордъяснытӧ чинтыштісны. Мен кажитчӧ мыйлакӧ, мый тайӧ миян комияслӧн, босьтны кӧ и воспитаниеӧн, кор ичӧт кагаяс воспитывайтӧны. И вообще олӧмас, даже верстьӧ йӧзыслӧн, вот татшӧмыс эм. Ми зэв бура кужам йӧзсӧ пуксьӧдны мӧд бӧр места вылас. Но, либӧ видны, да? Ну, либӧ видны, виднысӧ, да, тшӧтш кужам. Ага. Но ог ёна ошкӧй. Но да, да, тайӧ меным кажитчӧ, комиясыслӧн ставныслӧн эм, мый оз ёна ошкыны, да. Та вылӧ, наверно, эм некымын помка. Но ӧтик помкаыс, ме вот, меным кажитчӧ, мый всё-таки комияс полісны вомидзысь. Да, вӧлі оз кӧсйыны. Да, абу, дерт, тайӧ ставнас помкаыс, но ӧтик помкаыс вомидзысь. И мыйла ме тайӧс вот аслым тӧд вылӧ уськӧді, мыйла миян вот Кебраын и сэтӧн, Куратово гӧгӧрас шуӧны тадзи, шуӧны, кагасӧ оз мусаӧн, а мустӧмӧн шуӧны. Ӧти менам мустӧмӧй, вот тадзи шуӧны, мед оз бур кыв. Да, оз бур кыв. Даже весиг кодыр зэв чорыда и ёна радейтӧны, шуӧны, мустӧм пӧ тэ менам, или вот, но некор оз шуны, ме тэнӧ радейта, или мыйкӧ сэтӧн, ме тэнӧ любита, да, радейта кывсӧ миян вообще оз шуны, любита. Вот, и мыйлакӧ шуӧны мустӧм. Тіян кыдзи шуӧны? Миян тадзсӧ оз шуны, но ме, гашкӧ, шуӧны, но ме ог помнит, но ме думайта, ставыс семьясянь мунӧ. Кутшӧмкӧ семьяын, гашкӧ, и радейтӧны татшӧм кывъяссӧ шуны. Миян, шуам, семьяын век вӧлі шуӧны нывъяссӧ шӧвк туг, а пиянсӧ эзысь пи. И дзоля дырйи ме вӧлі шуа, мый коді сійӧ сэтшӧмыс шӧвк туг, шӧвк туг, шӧвк туг, а сэсся бӧрынас нин гӧгӧрвои, сійӧ шёлковая кисточка, оказывается, нывъясыс. Ме сійӧ гӧгӧрвои. Кытысь бара и сэтчӧ локтӧма шёлковая кисточка. Да. И эзысь пи сійӧ артмӧ серебряный сын. Да, серебряный сын. Вот, пыр сідзи вӧлі шуӧны. Вот, но ёнасӧ, да, бать-мамыд сійӧ уджалісны пыр да, некор налы вӧлі миянкӧд ёнасӧ дзигласьны да мый да. Ноксьынытӧ, да. Ми ӧні мӧд пӧлӧсӧсьджык нин, ми ӧні ассьыным челядьнымӧс, конечно, мӧд ногаджык нин. Да, сійӧ уже буракӧ мӧд культураяслӧн, культураыс тшӧтш пырӧ нин олӧмӧ, сійӧ жӧ видзӧдан кутшӧмкӧ зарубежнӧй кинояс и пыр сэні бать-мамыс зэв восьсаӧсь челядьыскӧд, да, тэн «Я тебя люблю» найӧ пыр висьталӧны. Да, да, да. И мен даже сьӧкыд, да, мый коми семьяын тадзи, но ӧні, гашкӧ, и мӧдджык неуна поколение. Но миян дырйи татшӧмыс эз вӧв, да, миян челядь дырйи татшӧмыс эз вӧв. Да. Но ме ог шу, мый менам челядь дырйи эз вӧв, сы вӧсна мый вот менам мам шуӧ, мый сылӧн мамыс, да, вот менам бабуш сійӧ вот война прӧйдитіс, и война кадӧ сійӧ зэв вӧлі сьӧкыд и чорыд, да, сэтшӧм. И сійӧ вӧлі тшӧтш ачыс чорзьӧма пытшкӧссяньыс, и сійӧ вӧлі, кор на менам мам ичӧт на вӧлі, сійӧ вот сэтшӧм жӧ чорыд, эз на сійӧ сыл. Сы вӧсна мый сьӧкыд кадыс прӧйдитіс, и эз на сійӧ сыл, и вот сійӧ шуӧ, менам мам шуӧ, меным сійӧ вот неуна эз тырмы, мед менӧ дзигӧдыштісны, мед менӧ любитыштісны, и сійӧ миянлы наоборот вӧлі шуӧ: но, вай ме тэнӧ дзигӧдышта. Но, вай ме тэнӧ любитышта. Сы вӧсна мый сылы вот кӧсйысьӧ вӧлі сійӧ радейтчӧмсӧ сетны, сы вӧсна мый сылы аслыс эз сюр. И вот миян семьяын сійӧ буретш вӧлі. Надя, вот ме кӧсъя юавны, а именно кывъяссӧ мама шуӧ вӧлі, ме тэнӧ радейта? Оз, радейта кывйыс миян тоже эз вӧв. Вай ме тэнӧ дзигӧдышта. Вот, аддзан, ме шуа, ме ведь кӧні шуа, мый тайӧ кывъяссӧ оз шуны. Сійӧс вермӧны шуны, ведь менам мама, например, миянӧс вӧлі шуӧ воккӧд сьӧлӧм шӧр пӧ. Тайӧ вообще меным кажитчӧ высшая похвала, коді вермас лоны, сьӧлӧм шӧр, да. Сьӧлӧм шӧрӧн вӧлі шуӧ, вот шӧвктугнас эз, а вот миян шуӧны сьӧлӧм шӧр. Но веяс, вот тані миян гижӧны комментарийяс, гашкӧ, лыддя. Ага, давай. Буретш чачаяс йылысь да кӧсйӧмъяс йылысь. Чачаяс пиысь кӧсйи машина на управление, Александр Чувьюров шуӧ. Как ӧні ми тӧдам, мый сылы. Да. Светлана Макарова гижӧ: ме кӧсйи ичӧт дырйи лоны миллионерӧн да печникӧн. Ӧзтавны истӧгӧн сюмӧд. Буретш. Поджигатель. Эфирысь сійӧ висьталіс, мый сылы зэв ёна кажитчӧма. Ага, пач ломтӧм. Да, да, да. Но вот пач ломтӧм йылысь мен сійӧ тоже зэв ёна кажитчӧ и карад пачыс менам абу. Но ме на ичӧт дырйи помнита, мамлы, но пессӧ медым лӧсьӧдас: вай ме ӧзта, вай ме ӧзта. А ӧні ӧзтан, кор гортад ветлан? Кывсянтӧ ломтан? Верма, да, да, но пессӧ ме пыр, мен висьтавны, лёка тэчӧма да, ща оз бара. Ща, но вай ме тогда ӧзта только. Вот аддзан, бара шуӧны, лёка тэчӧмыд, да, оз нин шуӧны, мый тэчӧмыд нин. Ой, сійӧ мен кажитчӧ, сійӧ кыдз висьтавны, торъя история, да, да. Сы вӧсна мый тэ, гашкӧ, ичӧт дырйи та йылысь он думайт. Да, а сэсся бӧрыннас, кор быдман и заводитан анализируйтны, мӧвпавны та йылысь. Тэ думыштан, да, збыль мам, бать-мам ёна это окрыляйтӧмаӧсь. А ну, веяс, тіян ӧбида абу бать-мам вылад, мый найӧ вот татшӧмӧсь? Но, тӧдан, найӧ оз вермыны сетны сійӧс, мый налӧн абу, мый налы эз сетны. Хоть, гашкӧ, эм кутшӧмкӧ, кыдз та шуасны, метод от обратного, да, кыдз Надя шуӧ, мый мамыслы абу тырмӧма сійӧ, мый медым сійӧс шамыртісны, и сійӧ Надялы сэтшӧмсӧ сетӧма. Да, оз быдӧнлӧн, гашкӧ, артмы сідзсӧ. Налӧн мый пытшкас эм, кыдзи вот Алёна шуис, сійӧ на пытшкысь и сетсьӧ. Да. Но миян бать-мам сійӧ жӧ, босьтам, да, 90-ӧд вояс, зэв сьӧкыд кад, кор сьӧмыс эз вӧв, сэні сетісны талонъясӧн мыйкӧ сэн мешӧк пызь, нӧшта мыйкӧ. Но найӧ вӧчисны ставсӧ, медым ми олім бура, медым миян вӧлі ставыс. Но мый позис сійӧ кад вылас. Олӧм вылас, олӧм вылас, да, сы вӧсна мый ми, шуам, сійӧ жӧ мунім велӧдчыны, сьӧмыс эз вӧв, и сэн мыйкӧ вузаласны, нӧшта мыйкӧ, но аддзасны сьӧм, медым отправитны миянӧс карӧ велӧдчыны. Эз ӧд эновтны миянӧс. Да, и кажитчис, мый, но миянлы сэки кажитчис, мый тадзи и колӧ. Ну, тайӧ нормально, да, тадзи и колӧ, а ӧні думайтчан, да, а найӧ вӧчисны, найӧ эз висьтавны миянлы, ме тэнӧ радейта, нӧшта мыйкӧ, тэ сэтшӧм бур, тэ сэтшӧм умнӧй, нӧшта мыйкӧ. Делӧын, да, делӧын. Найӧ вермисны тэнӧ пинявны, найӧ вермисны зэв стрӧгӧн вӧвсьыны, но найӧ вӧчисны ассьыныс радейтӧмсӧ, петкӧдлісны вот тадзи. Мый даже абутӧмсьыс вӧчӧны тэныд найӧ мыйкӧ, да? Да, да. Ну, гашкӧ, тэ сійӧс заводитан гӧгӧрвоны сӧмын Бӧрас. Бӧрас. Верстьӧ мортӧн нин, да? А нӧшта на лыддя, гашкӧ, комментарийяс. Вот Александр Пивкин бара гижӧ: «Ме челядьдырйи весиг гижи аслым письмӧ, мед 20 во мысти муна да ньӧба кампетъяс». Быть лоӧ подаритны. Да. Мӧдысь нин гижӧ, да? Да, да. А Нина Елфимова миянлы тшӧтш вочавидзис: «Ме вунӧдлі, мый кӧсйи микроскопсӧ, а сэсся верӧс кутіс юасьны, мый козьнавны чужан лун вылӧ. И ме казьтышті да закажиті сылы татшӧм козинсӧ пӧ». Вот тадзи мортыс, да. Да. И Настя Михайлова гижӧ: «Ми нылӧйкӧд неважӧн сёрнитім, коді мый йылысь мечтайтӧ. Сійӧ висьталӧ: ме кӧсъя коркӧ зэв ёна катайтчыштны автобусын». Татшӧм вот аслыспӧлӧс кӧсйӧмъяс вермасны лоны челядьлӧн, да. Асланыс машина корӧ. Да, асланыс машина, да. Менам ичӧт пиӧй зэв жӧ ёна радейтӧ автобуснад. Сы вӧсна мый ми зэв редкӧя, да, ещӧ на пырас, да, медся бӧрас мунас, ыджыд кузь автобус, каяс вылас, и вот сылы, наверно, тоже сійӧ пока предел кутшӧмкӧ мечта. Вот ӧні Настяыс гижис автобус йывсьыс. И ме вот ӧні казьтышті, мый, а ме наоборот кӧсйи век, но, ичӧтдырйи гӧлясьны, но, машинаӧн. Тоже миян машинаыс эз вӧв, и миян деревняӧ вӧлі ӧти машина, Нива локтас, ми пытшкӧссӧ видзӧдам, сэні розочка мыйкӧ, переключателяс розочка, креслоясыс джодж дӧраяс, сэки сійӧ зэв моднӧй, тыдалӧ, вӧлӧма. И думайта, коркӧ лолас оз кад, мый ме от души катайтча. Да, ну, просто вот машинаӧн кӧсйи катайтчыны, тайӧ тоже вӧлі менам кӧсйӧм. Но, нывъяс, ме мый нӧшта думайтча, а вот тайӧ Нинаыс гижис, мый юалі, мыйла верӧсыс козьналӧма, мый сійӧ ачыс висьталӧма. Збыль тай шуӧны, мый колӧ пыр гора висьтавны сы йылысь, мый кӧсъян. И сійӧ содтас позянлунсӧ, медым тайӧ кӧсйӧмыс збыльмис. А карта желанийястӧ тай вӧчӧны. Ӧні да, тоже, ӧні да, вот сійӧ тоже, сійӧ арвы тоже тай висьталан. Видзӧдлы, Алёна, ӧні тай тэ висьталін гора висьталӧм йывсьыс, тэ имеет в виду, мый ӧні жӧ став коучыс и всякӧй мыйкӧ психологыс шуӧны, вселенная, да, лэбӧдны сійӧс, да? Вселенная, если мый, сэтчӧ потолокас, да? Збыль вылас, мукӧддыръясь вот сійӧ жӧ, да, босьтам Нина, ми тэнӧ примерӧ, да, вайӧдам передача бӧрсӧ. Сійӧ шуӧ, ме вунӧдлі нин тайӧ кӧсйӧмысьыс, и верӧсыс юаліс, и ме висьталі. Но верӧсыс эськӧ некор олӧмас эз догадайтчы сылы подаритны тайӧс микроскопсӧ, сы вӧсна мый сійӧ эз тӧд сылысь кӧсйӧмсӧ, а тані висьталіс. И мукӧддырйи, но шуӧны тай, мен Лабковскийлӧн зэв кажитчӧ сылӧн сэтшӧм эм висьталӧм. Как говорить? Кыдзи висьтавны? Ртом. Колӧ висьтавны пыр вомнад весьтас, а оз, ме эськӧ намекнитӧ сэтчӧ, да, намекайтӧ, да. Сэтчӧ пуктіс сійӧс, мед сійӧ аддзис, да, мортыс. Да, и догадайтчис, мый ме сійӧс кӧсъя. Вот, так, тоже, кысь эськӧ ми ӧні тӧдмалім, мый Александр Григорьевич Пивкинлы колӧ подаритны кара. Да, вот сійӧ, ӧні ми эськӧ висьталӧй. Да, тӧдам. Так что, нывъяс, висьталӧй, мед ставыс тіян збыльмас, и мед и челядьыдлысь, гашкӧ, кӧсйӧмъяссӧ мед тшӧтш збыльмӧдны, да, мед найӧ тшӧтш кыдзкӧ вот сёрнитны, наверно, мед тшӧтш висьталасны сы вӧсна, мый буретш тадзи артмас налӧн лоны шудаӧн и збыльмӧдны кутшӧмкӧ кӧсйӧмъяс. А миян передача нин помасьӧ. Кадыс котӧртіс, муніс. Вот. А ме татӧн то нӧшта на гижӧны, конечно, но ми ог нин вермӧй лыддьыны. Казьтышта, тайӧ вӧлі «Ми тані олам» уджтас да аньяслӧн клуб. Выльлунӧ лоӧ выль гӧсть да выль тема. А миян эфир помасис, ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.